Hallelujah! Pathian hmai ah hin a kunmi si hi a sunglawi taktak. Jacob nih cun Esau kha a tei khawh ding a si lo caah zan khuadei te Pathian hmai ah a kun i ka pa Esau ka tong cang lai. Esau cu ka ṭih tuk. Keimah nakin a ṭhawng deuh ding si. Thah a ka bawhmi a si caah nangmah nih hmai na ka sak piak i lam na sial i na ka tei piak i na thlen lo a si si ahcun keimah nih ka tei kho lai lo caah ti zan khuadei ti kha a phi a hmuh hlan lo Bawipa hmai ah a kun i Bawipa biak kha hi cathiang kan rel tikah Jacob nih Pathian kha zan khuadei a pai tiah kan timi cathiang nih a timi hi a si. A donghnak i cu zan khuadei thla camnak le Pathian a biaknak i a hung dongmi cu Pathian nih cu Bawipa vanmi nih Jacob ka tei ti lai lo ti a hngalh tikah ee ti hei ruat law Jacob nih cun ma Pathian cu a hei tei hna lo na hei na hei ruahnak ah khin an vai i pa i Jacob cu va ṭhawng tuk ko Jacob nih Bawipa vanmi kha a hei tei hna lo ti hei tei hna lo i eh a ka tei lo tiah a khel a vang hei mer hna khin na hei ruat i a vang a hei mer lai lei hmanh ah kha rul kha sport ah hmaan lo mi si boxing i thong ah chui nga lo I paih ahcun boxing thong a ngah lo. Cu bantukin i paih lio i Pathian ngai te ka tei lo a ti. Jacob vang a merh siah cun lentecelhnak law hrim ah khan Pathian kha a zei cang? A buar cang. Pathian kha eh chuak cang. Law na palh ti ding khi si hnga. Cucaah cun a sullam cu Jacob nih Pathian a pei i Pathian nih ka tei lai lo ti kha a hngalh ti cu aw hi pa hi a phi ka pek hnga lo zeitik hmanh ah pei ka hmaika kun hi a ngol ti lai lo hi ti hi a sullam a si. Cu tikah Pathian kha ai lawm tuk i siahcun hi tluk taitai i keimah ṭanpi le kalpi na duh si cun na min ho na si? Na zumhnak ah Pathian nih maw Jacob hi a min a hngalh rua lo tiah nan ruah? Ha? Pathian nih a min a hngalh lo kha si loin a sining vialte kha ka hmaika i bung dih seh tiah ti. Na min ho na si tiah ti. Jacob ka si ee ti. Jacob ka si ti cu Bawipa mi hrokhrol ka si ti khi si. Jacob ti cu mi lihchim ti si caah na min ho dah si ti Bawipa kei cu mi hrokhrol biadang ka chim seh cun kei cu Bawipa misual ka si ti khi si. Hallelujah. A sualnak vialte a phuan dih tikah Bawipa ai lawm tuk i na sualnak vialte na phuan caah tuzaan hin na min kan thlen. Mi hrokhrol timi kha Jacob timi kha Israel ah kan thlen. Israel ti cu Bawipa nih a ukmi, Bawipa nih a penmi tinak a si. Duh paoh khuasa, mi hrokhrol, mi lihchim, mi vakvaimi kha na min kan thlen i Pathian hruaimi, Pathian ukmi tiah na min kan thlen ti. Cu zan thawk cun Jacob kha Pathian pennak chung i Pathian duhning i a kalmi Pathian minung ah a min thlen a si. Hallelujah. Hallelujah. A hlan ah khin kan duhmi paoh kan rak tuah i kan lung a chuakmi paoh kan cawk, kan awr i duhmi paoh kan tuah. Sihmanhsehlaw Khrih dawtnak kan hngalh cang hnu cun uktu kan ngei i misual duhtlong a simi kha uktu kan ngei. Hallelujah. Hallelujah. Jacob na sinak in Israel ah nai thleng ve cang maw? Jacob nih cun mi hrokhrol, duh paoh chim, lungchuak tuah, orchuak ei. Jacob ti cu si. Israel ti cu mah duhnak vialte kaltak in Pathian nih a uk cang, Pathian nih a hruai cang ti khi si. Jacob in Israel ah thlen a si ve cang maw? Piangthar hi min tampi kan ngeihmi lakah kan min pakhat cu mithiang ti si ka duh tuk. Mithiang ti hi min tampi kan ngeihmi vialte lakah ka duh cemmi cu Pathian mithiang ti si. Amah hrimhrim nih khan mithiang tiah a kan ti. Mithiang a kan tinak a ruang cu a thiannak kha hrawmh kan si caah si. Hlan ahcun misual kan rak si nain atu cu mithiang ah kan min thlen a si cang. Hallelujah! Hallelujah! Mitcaw pa chuahka le mitcaw mi pa kha Jesuh nih damnak a pek tikah Jesuh kong kan hal i an hal i a thei lo, a thei lo i an hal lengmang. A donghnak ai huam tuk i Jesuh zul man an duh ve tiah a ti hna i a nangmah ei Jesuh zul man an duh ve ti cu na ning hmanh zok lo in tiah Farasi pawl nih khan an ti. Jesuh cu mi zei dah si, na mit an damter tu dah si tiah an hal i Jesuh kong hi tampi kei ka hngal lo ee ti. Ka hngalhmi belte cu a hlan ah mitcaw ka si i atu cu khua ka hmu cang ee. Hallelujah. Jesuh hi nuthiang Mary nih a hrin, pa lo in a hrin, a phi na chuah kho maw? Zeitindah minu Mary nih hin va lo in Jesuh cu a hrin khawh? Na ba ruah cia cia lo e, Greek e Hebrew e, na hngal maw? Hngal hlah. Zeitin na pa fa thiang thlarau e, pathum na pakhat e, an ni chuai lu na fiang maw fiang hlah. Jesuh kong Pathian kong hi theih ding ah tam tuk i kan theih lo hmanh ah Jesuh nih an tuahpiakmi tal na thei maw? Amah Pathian kong tampi chim awk um nain na chim khawh lo hmanh ah an tuahpiakmi tal na hngal maw? A hlan ah mitcaw na si i nihin ah mit au khua hmuhtertu na khua an hmuhter tal hi tah na chim kho maw? Siloah a hlan ah Jacob na si tuzan ah Israel ah an thleng tal hi tah na chim kho maw? Amah kong tampi na chim thiam lo hmanh ah amah nih na cungah thil ṭha tuahmi tal hi bulbul tantan in chim na thiam lo maw? Hallelujah. Hallelujah. A hlan ah cun misual kan si nain nihin ah cun Pathian nih mithiang ah a kan thlen. Cu tikah Pathian cu ai lawm tuk i Jacob ka si, mi hrokhrol, mi lihchim ka si ti tikah a sualnak vialte a phuan tikah ai lawm tuk i thluachuah vialte kha a pek. Jacob nih thlarau ram in khual a tlawng i a vahvaihnak ram in pennak ram Kanaan ram biakam ram i khual a tlawn tikah hin a khuallam thlawn ah hin zeidah tuah ti cun Pathian hi a bia zungzal Pathian biak buin khual a tlawng. Hallelujah. Kan khuallam thlawn Pathian biak buin khual tlawng peng hna usih. Na tei lomi na ngeih fate, ral na ngeih fate hi na ral hmai na kun hlan ah hin Pathian hmai ah kun law Pathian nih na ral hmai ah kun hau loin teinak an pek lai ti hi thlarau ram khualtlawn ning Jacob sin in nan sinah chim ka duhmi a si.